Haleluya. Nje ukuthi asikayiboni into enyamezelisayo nangoku. Haleluya. Haleluya. Asikafikeli kwimeko onobona uba ungade kuthiwa hayi nyamezela. Haleluya. Haleluya. Ndiyayibonga kakhulu loo ndawo bangcwele. Haleluya. UYesu uyasinceda kakhulu. Haleluya. Sezifika izinto, ziyafika izinto zona ezithuthisa imitshato, sibona simane sive sihleke sobabini, sithi uyayibona nale. Haleluya. Zifika izinto, abanye abantu mos xa kufika ii-challenge zemtshatweni baye baxabane. Haleluya. Kodwa thina sive sihleke sithi uyayibona le nto yenzekayo. Haleluya. Haleluya. Okusho ukuthi asifuni ukumqhelisela uSathane. Haleluya. Ngoba siye simbone ke izam. Haleluya. Sinayo sisiceba asizumqhelisela. Haleluya. So siyambulela kakhulu uBawo ngaloo nto leyo. Simbulele nangani bangcwele. Haleluya. Imithandazo yena siyideli. Haleluya. Haleluya. Iyasebenzela. Haleluya. Haleluya. Ezintweni zonke bangcwele. Haleluya. Ingangasuthixo nganisikelela nani. Haleluya. Anenze kakuhle bangcwele. Haleluya. Neefemeli zenu. Haleluya. And umbulise nomama engena. Haleluya. Haleluya. Ndiyambonga kakhulu uBawo. Haleluya. Umane simbona. Haleluya. Haleluya. Ngoba kuthiwa mos abantu abalahlwa bangcwele. Haleluya. Haleluya. Siyayibonga kakhulu loo ndawo leyo. Haleluya. Ndicela kumfundise sisithandazele ngenxa. Sithobe inhloko Bawo olungile Jehova.